Croeso i'ch taith Clinig Pops, yma i'ch helpu baratoi, adfer a ffynnu. Bydd y fideo byr hwn yn esbonio beth yw'r Clinig Pops, pam rydych chi wedi cael eich atgyfeirio, a sut mae'n eich helpu i gael y canlyniad gorau posibl o'ch llawdriniaeth. Pops yw'r enw sy'n golygu Gofal Amlawdriniaethol ar gyfer pobl hŷn sy'n cael llawdriniaeth. Rydym yn dîm arbenigol o feddygon, nyrsys a gweithwyr gofal iechyd proffesiynol sy'n canolbwyntio ar gefnogi pobl 65 oed a hŷn, cyn ac ar ôl llawdriniaeth. Gall cael llawdriniaeth fod yn gam sylweddol, yn enwedig os oes gennych gyflyrau iechyd eraill. Ein nod yw gwneud y gorau o'ch iechyd cyn llawdriniaeth, fel y gall eich corff ymdopi'n well ar llawdriniaeth a bownsio nôl yn gyflymach. Rydym yn helpu i leihau'r risg o gymhlethdodau, cyflymu adferiad, byrhau arosiadau yn yr ysbyty, cefnogi eich annibyniaeth, a sicrhau bod eich gofal yn adlewyrchu eich gwerthoedd a'ch dymuniadau personol. Efallai bod eich llawfeddyg, anesthetydd, neu weithiwr gofal iechyd proffesiynol arall wedi eich cyfeirio atom, fel rhan o'ch gofal llawfeddygol. Weithiau rydym yn defnyddio holiaduron digidol o anfonir drwy neges destun i ddysgu am eich gweithgareddau dyddiol a'ch annibyniaeth. Beth sy'n digwydd yn eich apwyntiad? Fel arfer, mae'n para tua 30 munud. Byddwch yn cwrdd ag aelod cyfeillgar, profiadol o'r tîm, a fydd yn adolygu eich hanes meddygol a'ch meddyginiaethau, yn trafod eich bywyd bob dydd, eich ffordd o fyw a sut rydych chi'n rheoli gartref. Byddant yn gofyn ychydig o gwestiynau syml am eich cof a chwyliau, ac yn gwneud rhai profion fel pwysedd gwaed, pwysau neu brawf cerdded. Mae'r dull cyfannol hwn yn ein helpu i adeiladu darlun cyflawn o'ch iechyd a chynllunio'r gefnogaeth orau i chi. Ar ôl eich apwyntiad, byddwn yn eich tywys trwy'r camau nesaf. Gall hyn gynnwys trefnu profion neu sganiau pellach, eich cyfeirio at arbenigwyr neu therapyddion eraill, neu addasu eich meddyginiaeth. Argymell ymarfer corff, rhoi cymorth maith neu eich cyfeirio at adnoddau defnyddiol. Mae ein tîm wedi ymrwymo i'ch helpu i ddeall eich opsiynau, i'ch galluogi i gymryd rheolaeth o'ch iechyd ac i deimlo'n hyderus ac yn wybodus. Bydd hyn yn eich galluogi i fynd i lawdriniaeth mor heini a mor barod a phosibl ac i wella'n gyflymach, gyda llai o gymhlethdodau. Nid clinig yn unig yw Pops. Mae'n gynllun wedi'i bersonoli wedi'i gynllunio i'ch helpu i gyflawni'r canlyniad gorau posibl. Rydyn ni gyda chi bob cam o'r ffordd,